Күн бүгүн Таатта улууһугар Чурапчы көһөрүллүүтүн үс кыттыылааҕа олорор. Кинилэртэн биирдэстэрэ сибээс эйгэтин бэтэрээн үлэһитэ Мария Афанасьевна Иванова буолар. Бу күннэргэ Мария Афанасьевна Чурапчы, Таатта улуустарын дьаһалталара эҕэрдэ сурук сэмэй кэһии ыытан үөртүлэр. Бу туһунан кэлэр сюжетка Тааттаттан билиһиннэрэллэр. Оҕо сылдьан хантан өйдүөхпүтүй, ото айаннаабыппын эрэ өйдүүбүн отол булуҥҥа тиэппиттэр этэ биһитини балтым онно миигин дьоммутун дьоммут өлбүттэрэ гына тулаайах хааламмыт онно биһитини детдомҥа булуҥҥа биэрбиттэр этэ. Оннуттан айаннааннар эрэ биллэр ити дьэ туохха тиийэн Бэстээххэ тиийэн хоргуйаннар уонна тымныйаннар элбэх киһи онно өлөр. Онно буола туох да бэлэм диэн суох. Онтон Булуҥҥа тиэрдэн баран кыдьымах кирилда таас биэрэ баран испиттэр. Онно буоллаҕына бараллара эппиттэр эйини көрсүөхтэрэ, бэлэм дьиэ-уот баар, аһатыахтара-сиэтиэхтэрэ туохтара да суох. Онно онно эмиэ хас да киһи өлөн мээнэ гравий хайанныгар мээнэ көмпүтэ буолаахталлар. Онтон кинилэри ол Булуҥҥа тиэрдэн онно ийэтэ аҕата уонна түөрт уонна түөрт биэс биэс бырааттара балтыстара ийэлэрэ герой ийэбит оччоттон интернационал холкуос диэнтэн онно онтон барбыттар онно баран эрэйдэнэн төрүт ийэтэ аҕата хоргуйан түөрт балта быраата онно барыта хоргуйан өлбүттэр онтон түөртүн сыллаахха армияттан улахан убайдара кэлэн бу дойдуга аҕалар. Манна эдьиий улахан эдьиийэ Гаврил Алексеевич Андросов диэн киһиэхэ кэргэн тахха этэ. Онон онно кэлэн баран оскуоланы онно олорон бүтэрэр. Ытык Күөлгэттэн оскуола бииргэ үөрэммиппит. Кини сэттис кылааска үөрэнэр, мин тохсуска үөрэнэр этим. Онно биир кыра баҕайы нууччалыы, наар нууччалыы аҥараллар. Детдом иитэ барыта нууччалыы эбит. Көрөбүн мин бу кыра кыыс нууччалыы аҥарар кыыһы. Ону буоллаҕына табаарыстарым үөрэнэн дьонум ити кыыс оҕо эйигин көрөр ээ дииллэр. Бу курдук оскуола эрдэтээҕи килби киэйии үйэлээх тапталга кубулуйан, Ивановтар бииргэ олорбуттара 67 сыл буолла. Үс оҕоҕо күн сирин көрдөрөн, үлэһит оҥорон, аны билигин 10 уол сиэннэрин ситиһиилэриттэн дьоллоноллор. Сааһырыыга бэриммэккэ оҕуруот олордон, дьиэлэрин-уоттарын бэйэлэрэ бэрийэн олороллор. Бэрт сотору кэминэн кыстык дьиэбитигэр көһөргө бэлэмнэнэбит диэн түбүк үөһүгэр сылдьаллар.